Nijang Karbianglong Rongkhang constituency kaparlo board hoipi Wilson Kramsa aronga maker Jemes Tokbi achor keso kachelang aphan kerap kachohang pon Kadom Kramsapi keso kedamta priya chikloni phai phlia jo men pressure keso kachipur penajok aphu tarlok along avile roklopusi report pipon lapen priya chikloni phai phliar ni penki kijun sitame chuun epinno labang swajok nona bangki awamadungalong cancer keso asonsi chiplang datlo aso puatum keso kachelang aphan longle phelang chainong chejorpen hojai hospital Guwahati Dimapur along anta keso chilang dam lablo sita alang nitum tangka kadoria jok chiwan thudetlo lapen sita me keso abangke kemeji angring ke awipinno nona bangke methanga hemalong bikoksi chilang prongchotlo non Jemes Tokbi kisung parpikan pinno kachuning nipon local MSc Long Bison Bay MP Horen Singh Bay Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tulira Mohangatum Nangravek Nangjipusi Chuning Ripono Lapen Karbianglong Araratum Sitami Lason Kisung Parpiga Porahut Sikai Sivet Sitami Nangchirap Dunwek Thapusi Jemes Tokbi Pen Chuning Ripon Kerap Kipachidun Nangji Lake account holder name Easter Baby account number 34997306226 IFSC SBI N 00048873 Google Pay number 9707209082 Contact number 78967190014 Lasi Ningkime atum kado kawe Karbianglong araratum nangchirap dunwek thapusi Jemes Bibi Tokbi pen chuningni padikrimlo Lapen Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tulira Mohang aki hayapansi chuningri padikrimlo Dongka Mukampen Humson pe report Karbi Daily News Masor ke po tarik Agos tarik priar ni aju si ke polo amase presar ceutilo kraklo polo dongka Jepon lo la dake un elo pu dongka pena ke ha ham hospital pu hujai la dak Jepon lo la ke un elo dake un elo stroke mania putar lok long sia vi ke podam lo dak joma lo pulo non amad ha Guwahati Jepon lo pu sonsi nang pulo Guwahati Jepon lo hada Guwahati irui do dam lo long chainong che yor lo la pen ke ason kaprek ke aveda lo long le jar sodo long le che yor lo long le che yor det pen an ye hada ta poisa dorde masi la pan ke do unedelo amasi nang tum hem Jepon noi hem Jepon thu noi jar so mu chot ji lang pa me lon te ora pa me te jar so ji pu ma si hala so teng doctor tum nang pu ateng ma si nel tum hem che wan lo la pen asat pi non ta do ke dolang se ta ami anat thu ta ami lumbong long ami kurugwang yo la so non na phi ke Jepon ye aphan nel tum kachelang ye aphan ke thanga khorosta avedelo la si council kachari CM sar atum neli ning ke neli kamat hadam ke CM sar atum la salam chuning rilon te CM sar atum nang rabji pu son si ning ke the dam ke do non ason ka prek thang ta nil tum chepadoy yi ason avedalo local MEC sar agahai apen ke MP sar akahai la pen ye CM sar akahai la nang litum banget hom ba council kachari tum an phanda chuning ri lo la nang tum bang thom phanda semet local MEC sar tum phanda nili chuning ri patikem lo je nili kachelangi hemasor phan kachelangi thangawar sai vedalo la si nang tum nang ra vek po pusi nil tum ning ke the dam ke dolo